Tipper malkhung bai pherejagwi Shanti Rani Debbarma mungwi Tiprajwkni langma chowi thangmani o koktwma khwnawi thwinaini nukhungo thang sogwi kha TTAADC ni kwtal CEM Roniel Debbarma. Laithanai kisaswk sal swkango Sidai thanani bising khopjaknai Mukambari amchio tipper malkhung bai pherejakmani Shanti Rani Debbarma mungwi Tiprajwk malkhung bai pherejagwi patima thaiono langma chowi thangkha bini. Tini May talni 20 salmari srang salo thwi thanai Shanti Rani Debbarmani nukhungo thang sogwi kha TTAADC ni kwtal CEM Roniel Debbarma, logio tongo Tipra Motha Block Kasko Dipok Debbarma khobwi juda juda adongrok. Tipper malkhung bai pherejagwi thwi thanai Shanti Rani Debbarmani nok nukhungni bororok bai malaikha CEM Roniel Debbarma tei kha khamsama yapharwi kha. Abo bai baksa chubachu yapharwi phainai salo thwi thanai Shanti Rani Debbarmani nok nukhungni borokni samo tongnai hwnwi kok riwi kabukha CEM Roniel Debbarma. Buino rwma tongkhe Kaitor bono no rwnai. Class 10, 12 painairokni bagwi keha kothoma kaham. Dyna Group of Institute Bangalore riye tongo free admission. Tre eligible students rokni bagwi government scholarship bo riyaknai. Roni courses available tongo GNM and BSc Nursing, BBBSc, MSc, Paramedical and Pharmacy, BBA, BCA, BCom and MBA. College fee ni bagwi hinkhe nang wanani nangya, kmani hinkhe government ni scholarship bai no pore mainai. Hostel fee mungha 4500 monthly ma rinai. Seats wngha limited, ani bagwi dai free nang bo number o contact khe di, tre admission la rw di.